Heoi, kei te tatari te uepū mātua kaiako o te motu kia puta he hua i tā rātou ake arotake e pā ana ki te urunga o te tangata taihara koere nei ki ngā kura. He mahi uaua tonu ki te whakatū i nā ture hai titiro ngaio ki te huna e hiahia ana ki te ako tamariki. Engari ahakoa tērā. We are concerned obviously that um, a teacher could beat the system. Um, and, and we'll be interested to see how that happened. Hei tā Kevin Bunker anō, mai te tau 1990, ka āhei a Wainoa ki te kī he māhita rātou, ahakoa te iti me te ngoikore o nā tohu. We argued for a long time that that needed to be something that was the concern of the state and that uh, a robust process needed to be put in place and eventually it was. Engari i te āhua nei, ka ara ake anō he ture ki te whakapōrearea. We're also concerned at another level because the government is talking about charter schools and if we look at the overseas models of those then they are exempt from such surveillance and, and that would be a real concern for us and we are sure it would be a concern for parents. Hoi anō kei te noho wahangū tonu te Manatū Mātauranga me te Minita Mātauranga mō tēnei take, kia mutu rānō nā rangahau a tētahi tangata i mauheretia mō te raweke tamariki i uru atu ai ki nā kura. I whai utu atu mātou i Te Riu Roa, te whakatōpūtanga ākonga Māori, enari auare ake. Engari te āhua nei, i taea e te kaiako nei te whakatinihana i nā ture aro whai a te Manatū Mātauranga, mā te tahuri ki tētahi tari kāwanatanga anō ki te whakarerekē i tōna ingoa. Mā te haere ki te Tari Taiwhenua o Aotearoa ka āhei koe ki te whakarerekē tuakiritanga. I tua atu i tērā, he māmā anō ki te tono mā te whārangi ipurangi. Peata Melbourne, Te Karere. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Hone Harawira o te Rōpū Torangapū Mana e tiaki mai ana. Tēnā rā koe Hone. Kia ora Scotty. E hoa, he maha ngā whakaaro e kūtere mai ana mō te nanakia taihara koere nei. He aha ō kōrero mō tēnei take? Uh, mō te whakapāhotanga o tōna, tōna ingoa, tuatahi kia tūpato ki wā tātou tamariki, kia kaua e mate rātou i te waka mā. Ā, tuarua me hanga pea i tētahi rārangi ingoa kia mōhio ai te katoa o ngā kura, hako kura Māori, kura Pākehā, kura wai rānei, ko wai ngā tāngata nei. Ā, tū atu i tērā, e aroha ana au ki taku tuahine a Hēkia, i te mea hanga pakeke ana tēnei kaupapa ki a ia. Te tangata nei, i karo ia i ngā whakamātautau a te Manatū Pirihimana, te Tāhuhu o te Mātauranga, ngā uepū ā-kura, nō reira me aha ia ināianei, me hāmene rawa ia e te kōti? E Horekau he kōrero mōku mō te tangata, waihotia tērā mā te, mā te ture, mā tērā tari, mā tērā tari, mā tērā tari hei whakatau. Taku tino kaupapa i tēnei wā, ā, ko te āhua o ā tātou nei tamariki. Me pēhea rā te wairua o ngā whānau, me wērā atu, ko rongo nei au te tini o ngā kura, ko hāmenetia nei e te tangata. I kōrero koe mō tō tuahine hei tāu mō Hekia Parata me ngā uauatanga kua pā ki a ia i roto i tēnei kaupapa. Mēnā ko koe te Minita i ngā take mātauranga i tēnei wā nei, Hone, ka aha koe? Tuatahi, me waihotia ngā mahi a te ture mō te ture. Tuarua, I te mea nō te kura kaupapa rangatira o te motu ahau, nō Te Rangiāniwaniwa, me tuku au i tētahi pānui ki ngā kura katoa, kia tuku wā rātou tamariki katoa kia haere mai ki Te Hiku o Te Ika mō tētahi wā whakatā. Kia pai anō rā te wairua wā tātou nei tamariki mokopuna. Ko rātou ngā rangatira roto i tēnei kaupapa. Hara ko te tangata, hara ko te tari, hara ko, ko ngā pirihimana, engari wā tātou nei tamariki mokopuna. Nō reira, kia kaha tātou Te hāpai i te wairua o ā tātou tamariki mokopuna. Me waiho tērā take mō tēnei wā Hone, kia huri ake ki ngā kaimahi i te wahapū o Tāmaki Makaurau. Koinei anō hoki tētahi o ngā kaupapa nui o te wā, kaupapa wenerau o te wā. He aha ō whakaaro e pā ana ki ngā mahi porotū a ngā kaimahi wahapū o Tāmaki i tēnei wā nei? E tautoko kaha ana au i tō rātou tū. He reo tērā mō ngā kaimahi katoa o te motu. Ko rātou te tuarua, ā, tuatahi, tuarua ko ā tātou whanaunga e mahi ana i ngā, i ngā AFCO puta noa te motu, tu atu i a rātou ko wai atu. Nō reira, kia kaha rātou, me te mea noki tāku ki a David Shearer, ki a, ki a Metiria, ki a Winitana, Me haere tahi mātou ki te kōrero atu ki a Len Brown. Kia tū kotahi mātou hei hāpai i ngā kaimahi o ngā wahapū o Tāmaki kia ora ai taua, ā, taua rōpū, kia ora ai wā rātou whānau, kia tū tika ai te kaupapa awhi i ngā kaimahi o tō tātou nei ao. Taku mōhio iho Hone, kotahi anake te kaitōrangapū kua tae atu ki te wahapū ki te kōrero ki ngā kaimahi, ko David Shearer te kaiārahi i te rōpū Reipa. Kei te huna a Len Brown, kāre anō a John Key kia tae atu ki reira. Kei te whakakāpō ngā kaitōrangapū i a rātou anō ki tēnei kaupapa? Hara i te, hara i te kāpō, engari e mātaku ana me pēhea rā te haere. Ā, tērā te take e mea ana au ki a, ki a, ki a Shearer, ki te katoa, kia noho tahi mātou ki te taha o Len Brown, tū atu i tērā, kia haere katoa mātou ki te taha o ngā kaimahi, kia mōhio ai rātou, hara i te mea nā tētahi tangata, nā tētahi pāti te tautoko, engari nā mātou katoa. Ka rawe Hone, tēnā koe, ngā mihi nui ki a koe, pai tonu hoki te kōrero ki a koe. Ā tōna wā ka kōrero anō. Ka pai rā.